بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa ar izzotdar de ehtiramor sáñte tákiyóre Kurane Kerimor muhábbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé cámil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar sámne Suratul Hajar 30 nombor, 40 nombor, 41 nombor ayat tuli dóijji. Allah pakor modot loi onorar nek dua loi ayat inor kessú torjuma tofsir gorim buli acá gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gora giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, bicí rahmot goróya. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Allah Rabbul Alamin ayat ibár mazé formadde, ejazot diya giyé ó musolman ókkolore, zinor sáñte kafere jong gorer. Kafer ókkole marer, dórer. E mozlumin musolman, ítarare yó kuffaror mukabalar mazé jongor ejazot diya giyé, jihad goríbolla ejazot diya giyé. Kiyólla? Ítara mozlum, ótolla. Yián óiye de illot mashru'iyyate jihador. Honnán? Ítarar uore bicí zulum gora giyé. E musolman ziín Islam kobul goijjé, Makka Mukarramar mazé foila ziín tura gorí manúic Islam kobul goijjé, e ítara. Yar fore kéyal goró, Allah Rabbul Alamin musolman ókkolore mozlum, musolman ókkol zetará zulumor cíkar boniyóre asé, din bodin tarár uore zulum gora zar. E ítarare jihad goríbolla ejazot diyé. E halote izinor mazé, ejazot diyé de halotor mazé musolman ókkolottu hom, ítara hom, kuffar ókkol bicí, ítarattú aslaha, sór samana bicí, yíanor uore nozor nogoron sa. Kiyólla? وإن الله على نصرهم لقدير. Honó cók sára Allah Taala ei musolman ókkolore galeb gorí donor uore furafuri kudurot raké. Étolla ítarattí dora no foribó. Kuffar ól bicí de, ítarattí sór samana bicí de, yíanor uore nozor gorá no foribó. Yar fore Allah ítarar mozlumiyotor boyan formar. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. Ó manúic, zetarare nizor górottún honó wajá sára neelai diya giyé, íin ó manúic iri, ze maincóre nizor górottún honó ekkán wajá sára neelai diya giyé, bana ettárán hotár uore yá. إلا أن يقولوا ربنا الله. Ítara endilla hoóde yá, añárar Rob Allah, en hoóde yíanolla buli touhídor ekrar goijjé dé, touhídor ekerar gorédde yíanolla bóliyoré ítarar uore edún zulúm gorédde. Ítararé endila gorí perecan gorédde. Woton nizor nagíhaça decoré eri dibálla bóli mojbur gorédde. Yárfore zai Allaye jihador hékmotoré boyan formar. Héyal goró. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. Allah Rabbul Alamin formadde, agor zodiyóre endila no óito ya, Allah Taala hámica manúic ókkolóre ezzon ar ezzonor hát loiyóre, ezzon ar ezzonor hátor zur loiyóre zodi mitai diyat no tákito, yáni ahale hók ítararé ahale batelor uore woktan fa woktan zodi galeb gorán no táito, toi ítara nizor nizor zomanar mazé nasarar kílwat hána, nasarar hodún házin, ítarar faduri ókkol asé, nasarar ítarar ebadot, hás ebadot hána, ar am ebadot hána, ar Yuhudir ebadot hána, ar musolmanor ó mosjid, zinor mazé Allar nam bicí gorí lowa za. Beggúnoré ítara munhadam gorí felaito, hótom gorí felaito, mitai diya zaito. Ínoré mitai diya zaito, ínoré hótom gorí diya zaito. Yárfore zai Allah Taalaye eklas fil jihador uore golbar bosharot formar, héyal goró. ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. إن الله لقوي عزيز. Allah Rabbul Alamin eklas fil jihador uore golbar bosharot. Eklasor sáñte jihad gore de óile hámaka galib goribo de yíanor bosharot diye. Becók Allah Taala uitarár modot goríbo hámaka honó cók sára, zetará Allar dinor modot goré. Yáni ítarar lorónor mazé, jihad gorédde yíanor mazé háles niyot, ilai kalimatullar ówa foribó. Eçé moksód diyan ekkán óilde zulumor hátima, zulum furai zon goi, hótom gorí felon. Jihador zoriya zulum hótom ói zagói, ar ekkán óilde ilai kalimatullah, Allar kalima bulondo. E diyan moksód. Becók Allah Taala kuwwat wala ar golba wala. Allah zaré saá kuwwot ar de golba di fare, galeb gorí fare, zitai fare, zaré saá hóçai fare. Yían pawar Allar átot. Ótolla Allar uore tawakkul goríyore, eklas dilot rakíyore, filot lami de óile hámaka galeb goríbo de yían Allar wada. Yían no saiyóre abar kuffar ól bicí. Ítara císor samana bicí, en hoiyóre no dhoraiyó. Kiyólla, Allah nize modot goríbo buli, modot Allaye galeb goríbo buli Allah wada goijjé. Etolla musolmanor foila, ibá foila cúrur mazé ayat ibár mazé Allah jihador hukum diyé de, mozlumin musolman ókkolore. E thaim mazé musolman bicí hom accíl, ítarattú císor samana ín accíl, bicí hom accíl. Ítarar mukabelar mazé kuffar ókkol tin gunnattú baré bicí, three double ottú baré bicí accíl. Tarfore yó Allah musolmanore kamiyab goijjé, Gozwaye Bodor. Kamiyab gorí ítarar boro boro gobdar adde sordar 70 zonore jahannamot foóñsai de ar 70 zon koyid gorí félaiye. Toi eçé Allah taala modot goijjé, ótolla. Yá yó, ennontu hétab hás óileyó, ayat ibár mazé hukum am. Ane wala ummot zedún aiyé, aibó ín beggúnolla. Mane ze, ín beggúne ekhelas dilor mazé loiyóre zodi lore de óile, jong gore de óile, Allar wada, Allah modot diyóre ítarare galeb goríbo, galeb goríbo. Allah modot dibo, yián Allar wada. Mane ze lekin añárattu ekhelas loiyóre filot lama foredde, juwan ókkolore toiyar gora foredde. Ehón doros todoris loi modorasa loi boi táibar thaim no. Mani en mani modorasa bon gorí felo en no. Solok, lekin e hás gorí ehón hálotor uore, muktoza hálot tokaza, muktoza hálot tokaza ehón ki añárar uore, yián héyal gora foribó. Añárattú juwan ókkolore toiyar gora foribó. Mane ze nizottún toiyar ówa foribó, oinno kiyóre yó, oinno báiyaindóre yó toiyar gora foribó. Yar fore Allaye modot diyóre galeb goríbo hoódde. Allah modot diyóre galeb goijjé Gozwaye Bodoror mazé. Allah modot diyóre galeb goríbo de yián bana Gozwaye Bodorolla hás no. Ane wala ummot zedún aibó, Allah beggúnore modot gorí endilla galeb goríbo. Zitaibo kuffar ólor uottún, lekin ehelas loi jihad gora foribó. Ehelas loi moidanot lama foribó. Allah zate pake añára onora beggúnore sóiyi gán buzíbolla, sóiyir uore amol goríbolla, firka bondi edde entecár bad diyóre, hótom goríyore, ettefak ettehad óiyore, nizor zominolla, nizor hókolla, nizor raitolla loríbolla Allah beggúnore toufik enayet formok. Assalam.